Hello, moi Atu Jamir, apni ase Hornbill TV, Nagamese Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Ekta bench Justice Kakheto Sema aru Justice Budi Habong Guwahati High Court thakia pra Wednesday te Maneka Gandhi led organization pra People for Animals and Standards Authority of India and the Union of India. Tai khan laga June 2nd verdict te single judge bench pra Nagaland state government laga July 4, 2020 notification te commercial import aro kutta trade kuria market te kutta bika aro dine in restaurants khan te kutta mangso pa khan opor blanket ban rakhia do quash kurishe. NSCN Niki Group laga Ministry of Religious Affairs pra October 31st din te Naga National Prayer Day Sumi Baptist Church, Purana Bazar, Dimapur te rakhishe. MRA pra kuishe ki pratna thakia do repentance aro forgiveness mangibole aro Naga Nation national leaders aro manu khan karne Isor laga blessing aro guidance mangibole laga thakishe. Press release te MIP pra kuishe ki group laga president Niki Sumi pra lead kuri kena hundreds national workers, civil, military, top officials khan prayer service attend kurishe. MRA pra etu program organize kura lua kena 24 NSCN GPRN laga regions te observe kurishe. Dimapur laga prayer service to Emmanuel Prayer Center laga director, staff aro councillors khan pra message dishe. District Hospital Tuensang te Citizens Welfare Pharmacy Thursday din te inaugurate kurishe aro Tuensang DC Lichongla Tongpi Rutsa pra etu homoi kurishe ki pharmacy etu para patients khan laga jaan bachabole nimite thik time te dawai dia madad kuribo. Pharmacy laga nodal officer Doctor Tushi pra bi khota kuria homoi kurishe ki etu hospital laga bishi deri bhabna kuri kena ahia ekta ase aro yate pra high quality drugs discount pra pabo. Tai kuishe ki pharmacy khulia do sorkar pra private pharmacies khan health insurance scheme khan pra disempanelment kuri dibole kwa directive bi bhabna kuri kena khola kuishe. 14th Assam Rifles Noklak Battalion pra district laga manu khan nimite hodai Sunday church service jabole nimite bus service di ase. Etu pra tai khan senior citizens aro divyang khan ke madad dibole koshish kuri ase. Noklak te public transportation nathakia nimite tai khan etu faisla uthaishe aro community logote bhal rishta rakhibole koshish ase. Bus service to October 29 pa shuru kurishe. Kude Longton Baptist Church laga members khan High School Colony pa jama kuri kena bus ke flag off kuri dishe. Nagaland Minister Temjen Imna Along pra Thursday te kuishe ki Mizoram manu khan laga perception BJP logote thakia do right nohoi aro party do aro mon di kena kam kuribole thakia kuishe manu khan logote engage kuribole. Tai kuishe ki BJP nishina nationalist party khan do well understood hobo lage, especially Mizo manu pra. Tai state kuri kena kuishe ki Mizoram do party de bujibole aro bi ase aro tai surprise hua junaishe MNF pra BJP logote alliance kuria do issue base karne hi ase kwa do MNF to eku agenda nathakia kuishe aro Mizoram laga manu khan agenda of development lage kuishe. People of Mizoram, the Mizos, the Brus, the Chakmas, they are a people that is very similar to the Naga people also, especially the Mizos, and very strong-hearted and very indigenous. Nationalist party like the Bharatiya Janata Party is to be well understood by the Mizo people especially. And I think we need to work more hard and engage with them, because the perception that they have about the Bharatiya Janata Party is not the right perception. The Bharatiya Janata Party is a political party that is nationalistic in every way, visionary, with leaders like our most honorable Prime Minister, whom I call Guruji, Narendra Modi ji, Amit Shah ji is there, even Nadda ji is there. You can see the vision with which they work. And I believe that Mizoram is yet to understand it. I was surprised when MNF said they are alliance with BJP only on issue based. This itself shows that MNF has no agenda. The people of Mizoram needs an agenda of development, an agenda of cohesive, progressive, prosperous state, which the human resource here is wonderfully rich. So, I think the people of Mizoram should impose their faith on the Bharatiya Janata Party and vote for our candidates, looking at Modi ji's vision, his, you know, wanting to bring all of us to the mainstream in terms of development, in terms of progress. So, Mizo young men and women are educated, they are strong, they need agenda-based political party that is nationalistic, at the same time cohesive to the regional thoughts, fears, and at the same time, you know, bringing development to the last man standing. So, you have seen what is going on here, and we are very optimistic that the BJP party here in Mizoram will do much better. In terms of vote bank, it will increase a lot. Nagaland laga Deputy Chief Minister TR Zeliang pa Thursday te koise ki Nagaland te projects chuli thakia khan bishi rukhai kena ase, mati laga mamla bishi hua nimite. Etu karne Nagaland te nutun mati laga niyom banabole ase aro yate mati malik khan nijor laga dam demand kuri kena diktar na anibole lagia koise. State sorkar para mati laga compensation fix kuribole lagia koise. Tai para Wednesday te Union Minister Nitin Gadkari ke Guwahati para log pai kena Nagaland te rasta projects khan opor khota koa bi janai dise. NHIDCL para Pakala Pahar area te alag sanction kuribole yakin dilai dise, koi kena Zeliang para janaise. Aro rasta bana khan laga osor te contractors khan laga naam rakhia bi sorkar para check kuribole koise. Yes, already asked. So can you please say that again? No, this time in Guwahati, we had a meeting with this MoRTH, Ministry of Road Transport, the entire Northeast. So Nagaland issue was raised, and we have discussed in detail about the problem, ongoing problem in the Nagaland. See, all the ongoing projects, most of the projects are stalled because of land owner issue. So we are on the process of formulating our own land laws. So that after we establish this land laws, there should not be hindrance by the landowners, because we have to create a uniform law in Nagaland, and that landowner, be it individual or community, they cannot demand their own rate. State government has to fix the rate for compensation. If it is urban area, like township, build-up area, then the building value will be assessed by the housing department. That RCC work will be assessed by Road and Bridge Department. Agri crops, all these things will be assessed by concerned department. But vacant land, we are going to formulate the law. So thereafter, we don't expect that any problem will be created. Plus, they also promised to remove that box cutting. So what is the status now? No, whatever they have done, now that is gone. But they assure us in this meeting that they will provide separate scope, not within that, the contract agreement. For the problem area? Yeah, for this Rangapahar, I mean the Pakala Pahar area, They will have a separate estimate and separate sanction. For that, they have assured us that they will carry out separately. Yeah, this is a rather controversial question. Yeah. Back in 2017, when you were the chief minister, I mean, the municipal issue, reservation issue in particular, was responsible for you leaving the chief minister's chair. Yeah. Now today, as fate would have it, you are now put in charge of this same issue. I mean, how do you feel? No, actually, people do not understand altogether. But today, after series of meeting or facing consequences in the Supreme Court and the minds of Government of India, I think people also understood. So if we understand together, there should not be any problem. That is why we are going to have a consultation meet on 6th. Let's hope things will go smoothly. Dimapur te ekta store KV Enterprises pra expire hoi ja products khan relabel kuri kena saman khan toh market te aro bikai thakia dhuri paise. Etia store malik laga ghor aro dukan bi bon kuri kena ase. IB ground report sabo reporter Adona logote. Dimapur GS Road te thaka, etia moi la piche te thaka, etu ekta wholesale ase. Etu laga ghor bitor te saman kiman ase, ketia bi expire nohoi koise. Mane etu laga bitor te chips khan aro bhujia khan kiman ase, 10 saal thakibi, 20 saal thakibi, ketia bi expire nohoi koise. Kile koile tu, etu saman khan tu kiman ketia ani kena etu expire hoise, etu nail polish remover pra etu mithai di kena takhan etu high technology chulai kena takhan aro etu manufacture date aro expiry date tu aro notun lagai de. Mane bitor te saman tu kiman bia hoina thakibo hoile bahar te tu expire tu hona hobo. To jua kali ekta moikhan Naga manu pra etia tai laga identity tu najane hoile bi tai ahi kena yate tai pra expose kuri dia piche te social media te etia bishi viral hoi kena jai ase. Etia moikhan yate spot te punchi kena ase aro moikhan etu ahi kena sa tu etia dukan tu bon hoi jaise. Aro moikhan ekta, moikhan etu kali, jua kali viral video hua laga, video laga sa hisab te, tai laga workers pra koa hisab te, osol malik tu tai laga etu malik laga naam tu Vikas ase koise. Tai laga, tai ke short form pra VK bi mati koise. Aro tai laga bhai Ashish, tai duijon pra chulai na etu dukan tu chulai koise. Thik ase, etu MSKV Enterprises ase. Mane, osol malik tu moikhan Naga manu ase niki, hoile bi etu dukan chula tu Vikas 10 taka laga chips khan na, etu nakuri koise de. Dangor olop dam saman laga he takhan etu khuri kena ja ase. To ekta kotha tu enika etu laga store, etu wholesale hobo na takhan etu distributor ase, moi confirm kurina paribo. Hoile bi etu dukan te ahina kini kena kiman jaga te, moikhan Nagaland te kiman jaga te etu expiry hua laga notun print kuri na ja laga moikhan kiman Naga manu khan khai thakibo. Bishi bhag moikhan koi thake, saman kinile bi expiry date kini sai na, manufacture date sai na kinibi, kinibi de koi thake. To etia tu enika laga hal chal chula tu etia cover sai na, expiry date sai na khaile bi etia tu guarantee nai. Mane enika poila pra enika chulai kena aha laga ase. Ekta bhal khobor tu moikhan Naga manu ekta video te tai pra expose kuri dia nimite etia etu laga ghor bitor te kinika hoina Naga manu ke tukhai kena khai ase, etu tu ulai jaise. Now etia ekta kotha tu etu viral video hua piche te concerned authorities, FSSAI khan hoile bi, nohoile bi police khan hoile bi etu action loa piche te tahan etu dukan bi bon kuri dise niki? Etu tu moikhan etu tu etia najane hoile bi moikhan yate ahina moikhan jani paise etu laga next second floor te tahan thaki guise. Kintu moikhan Hornbill TV khan hoile bi jaina check kurise, tala mari kena ase. Police khan pra uthai loise na, na tahan he pulai jaise, na kut jaga te jaise, etia tu moikhan kobo napare. Hoile bi yate aha laga tu etu yate GST number bi lagai na ase, KV Enterprise likhi kena ase. To tate ekta twist ase. Mane moikhan Naga manu he etu dusra non locals, non Naga khan ke etu tai laga nam pra di kena etu store tu chulai ase na nai, etu tu moikhan kobo napare. Hoile bi ekta etu jua kali etu ekta viral video ula la tu ekta eye opener ase, ekta Naga manu hoile bi suku khuli ula. Kintu etu store ekla nohoi, alag jaga te bi enika dangor wholesalers, distributors khan alag jaga te bi etu same high tech technology chulai kena saman khan expire hoina hua laga aro enika expiry date etu change kura laga bi aro alag dukan, alag store khan te bi wholesale khan bi chulai kena thakibo pare. Hoile bi kinika janibo? Itue kotha ekta ase. Video khichi kena viral kuri dia laga identity nohoile bi tai logote bi kotha kuribole koshish kurise. Hoile bi itya tak tu tai logote moikhan itu contact kuribo para nai. Hoile bi tai pra enika video viral kuri dia tu ekta moikhan Naga nimite bi, Naga khan nimite bi ekta hoshiar thakibole laga. Aro itu enika incident enika kuri kena aha laga opor te concerned authorities aro police khan hoile bi ki kadam loi kena ahi ase, itu bi moikhan itu ekta developing story ase. Moikhan police khan logote bi, concerned authorities khan logote bi moikhan itu contact kuri kena update, further updates aro steps khan bi kinika loi ase, itu moikhan update kuri thakibo. Hoile bi kunba bishi manu tu itu video bi na dikhi na thakibo. To apni khan ke itya screen te dikhai dibo. Jua kali enika itu main store Durga Mandir osor te ase de itu store tu. Hoile bi yate likhi na thaka tu KV Enterprises ase. Kintu tai khan pra koa hisab te tu VK Enterprise bi koi aro Santosh Store bi koi tai khan. To itya further details tu aro moikhan itu developing story tu follow up kuri na apni khan ke update kuri dibo. Hoile bi itu video sai lobi apni khan. Kinga banai kuribi na pat banaise. Hoise etu. Banaise. Phale dikhai. To ki ki saman banai? Dam dam la to. Ene kiba 500 laga, 100, 1000 laga enika saman. Oh, enikai banai. Ek mahina piche laga banai. Aru bhal bhal. To etu bhal bhal kuri sabi to. Etu kare enika ahe, enika print hoy. To etu expire hoise to etu na? Asil la to na? Expire laga to na, ek mahina piche laga banai. To etu expire thaka to kinika notun kure etu kuri sabi na? Hatha to. Etu mitai de. To mitai kinika? Mitai sabi, mita lagabi. Acha. Acha. Iman bhal pra miti jaise to. Na? Etu ki la liquid ase? Nail polish. Nail polish. Nail polish, nail remover. Etu to smart ase to apni to na. Print kurse. Etu enka dalibo. Piche te? Etu bija khan to na banai. Bija khan to etu bhal para nai. Acha. Etu khan to nai. Etu machine bhal para dikha de pale. Acha. Halise? Halise? Etu tu Naga manu ke thukai ase tu na? Apni malik laga naam tu ki ase? Etu Bikas, Bikas ase. Bikas. Vicky Bhaiya. Ha? Vicky Bhaiya ase. Jur pra koi to. Vicky, Vicky Bhaiya. Acha. Aro? Ashish Bhaiya. Aro? Duita ase. Aru dukan laga naam tu ki ase? KB ase, KB Enterprise. Ki? KB Enterprise. Acha. Kiman Naga manu ke yate sob Nagaland te kiman tukhai kena khai ase, aro etu opor te bi manu khan, Naga manu khan etu expire hua laga saman khai kena bia hoise koile, etu duita he responsibility loi na tai duijone sob sai dibole ase na nai, etu bi ekta kotha ase. Kintu Dimapur te ki ki chalak kuri kena aha la tu bishi hoi jai ase. To hoshiar thakibi koile bi moikhan etu expiry date la tu kinika hoshiar thakibo koine check kuri na bi kinika khabo, etu bi ekta confusion stage te eta moikhan eta bohi ase. Kintu icha ase concern authorities hoile police khan hoile bi etu take note kuri kena alag eneka Dimapur bhitor te ki ki chalak kuri kena ena manu public khan ke thukai na khai ase, etu tu sai di na etu sai dise koile bishi bhal hobo. Etu developing story ase aro moikhan update kuri thakibo. Aji nimite mane ase, moi Adonai Hari with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur. Etia karne mane sai thakibi Hornbill TV.